Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei amahang athek ingdeng hini mesen pen talon pachun pon. Uttar Borbil havar along abang ke-ongdung keche aso atum ke kedamtang 1951 aningkan aphisi kevang ke-ong pusi inut keche aso pen pachini pon. CBG aphan longle pi thekthe pusi Longbong Bey Rong arat atum pen pherangke thinu ningje pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Non ove kimi atum Ronghang Rongbong Rong Arak do pu kachinine atum ta do tahai. Lapen ke jutang jumat semi nangtengne bom asonsi nangman tanglo. Lasi lahai jutang jumat semi ketengne nedetji lapen non ove kimi atum an aphan semi lahai jutang jumat kepavirvedetji mate keparim ponverji aphan pusi kedamtang aningkan ahut Ronghang Rongbong Rong Arak along semi Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei atum mahang pathek ponlo. Lapen ke Ronghang Rongbong Jutang Amei mahang pathek arni ingdeng hini kechok arni semi talon pon. Hako aron pen Richo Mindu adu, lasi kedamtang Pinpo Sar Habe Krungsa Amei ahut pen kacheparai pon Kara lapen Khra atum pensi labangso arpu pek ponlo. Lasi lahai asai kedeng pon along pen semi Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei atum pen semi cherap chetudunji pusi ameiphu Ronjit Ingti pen pachini pon. Meiphu Ronjit Ingti pen kachepahemphu pon amei along konchunbang Rupsing Teron pensi alohi atum aphan pachini ponlo. Alohi aman pen man kedo Karbi Recho Longsing Ronghang, Rongkecho Lindok artu phli lapen ke Pator Synod Miji lapen ke Arnam Pharum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Non hejong semi thanlo. Rat kadokave pen ilitum cherap chetu pen ningsom dhorong chipupe pin pen ilitum labangso jongsi ning klar-et pen Karbi akhei ahoklo kevirlo pu kachini peme atum pu sita social media along kali pen dak nanghumri tha pusi neli pu. Lasi nelitum sitame kengkam kachejor ponthuji aphan abang kachesik dolo. Non athe ilitum Karbi akhei atum hako pen sitame labangso Richo Midu pu hedi, Richo Midu pulo. Labangso abangke ilitum chu Pinpo Sar Habe Krungsai Ameipi pu kechengsi labangso ilitum ajo, ilitum labangso kachingki kachingvai pon chepass-etlo. Laso atengsi non ilitum sitame hang ponpo, Khra lapen Kara atum aphan, rong asar atum aphan si suhut adaito mate ilitum chepass pon apotsi labangso Richo Midu ilitum kai ateng hako ateng amang keklem ponthuji aphan Richo alongri nangkedodun labangke ilitum nim chipupelo, dhorom chipupelo, song chipupelo, Richo Midu abangke kadokave sitame ilitum pachingripet pen labangso Rong Arak along mate Karbi itum kangtuinei angdeng ladak ilitum bang akhei pen pulo, alam pen pulo tangte Supreme Court labangso kepeme-et, kepechun-etji, ilitum sai angdeng do-olang dak keklem kedam nangji, labangso asai abangke ilitum kengkam chejor ponthupo. Lapu Karbi akhei apharman pura ladak Ronghang Rongbong Rong Arak Jutang Amei pu isi song amahang patheksi pini ingdeng hini kepleng karcho katalon arni. Lasi pini ilitum mephun me-et pen ladak Karbi Recho pen danglok, ladak artu phli, lapen ke dak Delhi Pator Synod Miji kadokave Arnam Pharu atum pen chingki chingvailo kevangjilang, labangso ilitum Karbi akhei atum ilitum atiripi mate ilitum ladak pen kapachini kachiningri kangtung abangke nelitum pini labangso song amahang kepethek labangso abangke ilitum nim dhorong song chipupe pin pen ladak Karbi Anglong Karbi akhei atum dak kevang nang akenangsot pusi neli mathadam, ne dak nanglitum media ahin pen mate nanglitum aphan nangchiningri abangke lasonlo. Athe ilitum kedamtang apor sitame Karbi akhei atum virangranglong pubom sitame ilitum ladak nangkahumri mate pini arni an sitame non ove kimi atum ke ladak ke Ronghang Rongbong konama pu kachini pin asonlo. Lapusi neli kachiningri kangtung abangke je lasonlo. Non kevangjilang abangke ilitum labangso nim dhorong song chipupe pin pen ladak Rong Arak along koposonsi ilitum Karbi akhei atum akangtuinei angdeng along klar-et, klarchen pen ilitum kemesen labangso ke, kepedoji ma, kepaklarborji ma. Athe kedamtang apor sitame ilitum chethanbomlo, Karbi akhei kevirlo pulo, sita ilitum nangkahumri abang ing-ardet. Lasi pini nelitum labangso song mahang pathek ningkan hini nangkeplenglo. Lasi kadokave cherap chetu pen kedamtang sitame council pen ilitum aphan kacherap do apotsi pini la-an angdeng nanglelo, choro parpiklo, Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong atum aphan sitame ilitum neli pini labangso angdeng ilitum labangso nangkelirok abangke neli ta chipu thekthe pin ponsi ning karong lasonsi dolo, Karbi Recho lapen ke ilitum a-CEM sitame ning isi kedo thek apot, Karbi akhei apharman pu alanglitum karjap apot. Lasi pini nelitum labangso ingdeng hini amahang kethek arni katalon abangke pini lapu me-et pensi ilitum pini chun ponlo. Lasi non abangke ilitum sai angdeng jut-et pen ilitum non abangke mari lin pruipo Arnam Pharo atum pen ladak ilitum labangso asong atum pen. Phuloni Revenue Circle keparlopon Uttar Borbil lapen Rongkut ahavar non malom ke-ongdung kepik kache aso atumsi labangso ahavar along abangke cheraidetlo pule pudamdet sitame hingnuni. Lahai kepik kache aso atum joijoi pen longle patta keklem ponji aphansi chebor-i ponbomlo. Langdam-etlo putangte lahai kepik kache aso atum ke sai nangchongdatji aphansi inut pen inutsi kevang chot dikti. Bonsitame non aphi abangke alanglitum joijoi pen hem nangchekimbom lapen ke longle sitame nangcheraibomtanglo. Karbi Anglong hini district angkangpi along pen benglitum aphai nangke-ongnei lapen nangkebatneilo putangte Uttar Borbil lapen Rongkut ahavar henlo. Labangso ahavar henlo benglitum aphai nangke-ongnei pule jongdamdak sitame hingnuni. Lapen ke labangso ahavar along abangke kedamtang Congress sorkar ahut pen chenglok non BJP mate Parivartan pu asorkar ahut pen sitame labangso ahavar abangke ke-ongdung kachingthur asai ambu kedengpon sitame thekponlonglo. Uttar Borbil ahavar along abangke ke-ongdung kepik kache aso atumsi hem nangchekimthip anlo. Lapen ke labangso ahavar mate Uttar Borbil ahavar along abangke tribal aso atum mate inglong aso atum edonnat ahem chekimpon thekponlongle. Kedamtang 1951 aphrang pen ke Uttar Borbil ahavar along kepik kache aso atum kevang labangke don 19 vetlang. Bonta non aphi abangke don asuri suri apirthe pensi nangcheraithip anlo. Labangke nelitum le keningjepon kalilo. Labangke inut Uttar Borbil along kedovek inut keche asosi pherangke thengno nangpachinidundaklo. আপোনালোকে জাগাৰ নামটো কিনো? উত্তৰ বৰবিল নতুন বজাৰ। পট্টা আছে গাঁৱত। চব পট্টা আছে? চব পট্টা আছে। আৰু পট্টা নথকাটো কোনখিনিনো? পট্টা মই জনা মতে মানে ইয়াতেতো প্ৰায়ে আমাৰ পট্টা। ব্লক আছে, ব্লক 1, 2 এইবিলাকতো আপোনাৰ চৰকাৰৰ আমলৰ দিয়া মাটি। আৰু বাকী আমাৰ এইটো ৰেঙেনজানী 1, 2 আপোনাৰ চব পট্টাই আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। আৰু এইখিনি আৰু এইটো ইয়াতে বজাৰতে ৰেঙেনজানী। মোৰ ঘৰতো পট্টা আছে। পট্টা আছে। মোৰ 1951-এ মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ অহা। আচ্ছা। কাৰ্বি, আমি কাৰ্বি আৰু ডিমাচা যিমান অধিকাৰ আছে, আমাৰো ইমান অধিকাৰ আছে। 1951-এ অহা আমি মানুহ। অ, হয় নেকি? আৰু জন্ম ইয়াতে, মোৰ দেউতাৰো জন্ম ইয়াতে, মোৰো জন্ম ইয়াতে। অ। মানে আমি ফাদাৰে কোৱা মতে টোটেল আপোনাৰ যেতিয়া ইয়াতে বাঘ ভালুক আছিলে, হয়, হয়। তেতিয়া মাত্ৰ 18টা পৰিয়াল আছিলে। 18টা পৰিয়াল? 18টা পৰিয়াল আছিলে। এতিয়া কিমান পৰিয়াল আছে? এতিয়াতো আমাৰ পৰিয়ালৰ পৰা আমি 10টা হৈছো। আৰু বেলেগৰ পৰাতো কমচে কম কিমান মান হ'ব এনেই টোটেল? এৰিয়াত? এনেইতো আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ second position Bengali majority, first position majority Borbil হয়। কিমান মান পৰে এনেই এপ্ৰক্সি? এপ্ৰক্সি আপোনাৰ 15,000 মান হৈ যাব। 15,000। হয়। আৰু প্ৰথম 1951 আগততো 18টা পৰিয়াল। এই 18টা পৰিয়াল আহি মানে ইয়াতে বাঘ চাঘ খেদি তাৰপিছত ঘৰ বনাইছে। তাকেতো, 18টা পৰিয়ালৰ পৰা কিমান মান মানুহ হ'ব এনেই আপুনি জনা মতে? মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰে কোৱা, তাৰপিছতে আস্তে আস্তে আহিছে আপোনাৰ 52, 52, 57 এনেকা সময়ত আহিছে চব। অ, জেনেৰেশ্যনটো দুটা নে এটাই হ'ব? এটাই হ'ব। এটা জেনেৰেশ্যন। অ, এটা জেনেৰেশ্যনৰ পৰা একদম 15,000 না, না, হ'ব না? না, না, পিছত আহিছে মানুহবিলাক। অ, আচ্ছা, আচ্ছা। অ, পিছত আহিছে হা, ন? পিছত আহিছে। অ'কে। কিন্তু 60ৰ আগত Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kaningje pon ateng putangte kedamtang 1951 aphrang pen kevang atum an aphansi longle patta pipon chotji. Bonsitame 1951 pen aphi kevang an atum aphan ke longle patta pipon thekthe lapen dimklong chak thekthe pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ta pherangke athengno klardak pen pachini ponlo. Ningkan 1951, 1951 aphrang kevang atum ke dak ke longle patta longji. Sita District Council longdet pen kevang atum aphan ke dak ke non tribal atum aphan, inglong aso kali atum aphan ke longle patta pi thekthe pusi neli hadak ke pudak. Waida klarsa pen ningjelo. Assamese pensi ningjelo. Arok alam pensi ningjelo. Inglong aso atum kali pulote 1951 pen kevang aphi atum aphan ke longle patta dimklong pi thekthe lapen ke nane Bangladesh pen kevang, nane Jharkhand pen kevang, Bihar, Bengal ke kevang atum aphan ke dimklong pi thekthe lapen pilongle lapen pipe council pen ke. Lasi sorkari gaonbura lapen rong asar atum aphan choningrilo, nangtum ta dimklong pek nangne lapen jongsi pene lason nangdokok pulote netum Karbi Anglong Autonomous Council pen nangthannon, netum latum aphan kiplungji aphan netum Karbi Anglong Autonomous Council pen netum hukum pipo pu anta atum irara. Tangte Rongkut lapen Uttar Borbil along kedamtang 1951 pen aphi kevang ke-ongdung keche kebi aso atum aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen tharli pon haiji ma, mate tharli pon thekji ma pusi cheroktok Karbi arat atum pen chethan pon renti. Chiti niphai 12 arni Korkanthi MAC constituency kepar apon Samelangso Longbong Bey arong along rong asar lapen rongmekar atum chingrumpet pensi pherangke amei kaini pon. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Samelangso ahavar along Longphli arong arat atum aphan Ambani company atum aphan suri compressed biogas aphan longle chiri 500 kepiji pu along abangke chedondun thekthe. Athe labangso ahavar arat atum abangke hako pen semi labangso inglong arlok pensi sai chotiki pensi pini anta choboi chepong vangbomlo. Lasi labangso longle jongsi pidetlo putangte labangso ahavar arat atum ke chomuve junmuve lapen dothak athai avedetpo. Labangsi labangso longle aphan ke CBG aphan ke longle pi thekthe pusi rong asar lapen rong amekar atum pen pachinipon. Lasi nelitum ho phisar phusar pen kechoklem kechotiki, nelitum hidi longle, hidi kome lahai bari le kethe kali, nelitum lahai inglong kheti choklem kadokave pensi nelitum phisar phusar pen ta lapusi choklem bom vangbomlo. Lasi non laso kheti bati adhek kove bagan dolo, adhek rubber bagan dolo, nelitum lahai chotiki chonghoi bomlo non pusitame. Lasi laso adim nangkethiji pu abangke nelitum abangke la Rongphli arat. Laso abang nelitum laso CBG aphan ke nelitum longle pi thekthe. Lalo. Lasi konane adim alongsi do pulote ladak pen keterek ponji aphansi nelitum abangke sodak pen alangtum aphan choningrilo ba nelitum laso atengsi pachinilo. Lasi ladak kisuman abangke patta sita kachebonai ta dolo, laso longle along. Lapen ramhok kadokave lahai sitame nelitum adon tin tame laso ramhok abangke nelitum cheron laplo. Lasi komane longle mafia mo pen ithan ason athak lahai Sundor Kramsa Langlokso pen, lapen ta Dhenaghat pen hala Bipul Tisso, lahai hui atum je dak amethang alongle ave. Alanglitum kodak ane, kopu angden one, alangso kopu angden ne aram, lahai alangtum nangchinine pin pen. Alangtum nelitum aphan pini pina asonsi mek nangdip thip pen, lahai alongle nangchoyor piji, alangtum pini ali ke-enji, lahai akamsi alangtum nangklemlo, lasi alanglitum sitame pini pen abangke, alangtum ta chiri nangpo. Lapen alangtum aphan la patoi te jongsi lahai keklem do pulote nelitum otsip pensi alangtum aphan ta ingsaiji. Lapen la council asor sitame lahai kadokave aputhak abangke nelitum keduk kelak arat, cho-inglong aso, chotiki cho-inghoi arat atum aphan ke lahai a-company dak nangkebiji abangke alangtum tame kroikredet nangji, lapen laso abang dak pen chi-uthai vek nangji pu abangsi nelitum abangke puthiplo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.